Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jhanapadaṃ pūjayantu. Sīvalī mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mandā sukhāvahaṃ. Sīvalī mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjaṃ bhave bhave, dvāroggena jātitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mandatejā jayo mandaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mandā sukhāvahaṃ. Sīvalī mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjaṃ bhave bhave, dvāroggena jātitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mandatejā jayo mandaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mandā sukhāvahaṃ. Sīvalī mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, Idampi pūjitaṃ diṭṭhimātughaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Divaññisamālābhaṃ sabbālābhaṃ bhavissati. Tejasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Divaññisamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Divaññisamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Divaññisamāthero devamanussapūjito, so taṃ obhijayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Divaññisamānāmaṃ sabbālābhaṃ bhavissati. Tejasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Divaññisamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Divaññisamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Divaññisamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Divaññisamālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimātughaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Divaññisamālābhaṃ sabbālābhaṃ bhavissati. Tejasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Divaññisamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Divaññisamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Divaññisamāthero devamanussapūjito, so taṃ obhijayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Divaññisamānāmaṃ sabbālābhaṃ bhavissati. Tejasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Divaññisamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Divaññisamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Divaññisamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Divaññisamālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimātughaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Divaññisamālābhaṃ sabbālābhaṃ bhavissati. Tejasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Divaññisamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Divaññisamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Divaññisamāthero devamanussapūjito, so taṃ obhijayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mamatīte ṭhapetvāna, samudeva maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave, dvārogarājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mamatīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mamatīte ṭhapetvāna, samudeva maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave, dvārogarājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mamatīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mamatīte ṭhapetvāna, samudeva maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave. Dvāruṅkhe rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dvimallisamālābhaṃ sabbālābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dvimallisamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dvimallisamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejasā mantahaṃ vandāmi sabbadā. Dvimallisamāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvimallisamānāmaṃ sabbālābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dvimallisamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dvimallisamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dvimallisamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakāṃ, manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Dvimallisamālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave. Dvāruṅkhe rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dvimallisamālābhaṃ sabbālābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dvimallisamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dvimallisamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejasā mantahaṃ vandāmi sabbadā. Dvimallisamāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvimallisamānāmaṃ sabbālābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dvimallisamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dvimallisamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dvimallisamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakāṃ, manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Dvimallisamālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave. Dvāruṅkhe rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dvimallisamālābhaṃ sabbālābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dvimallisamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dvimallisamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejasā mantahaṃ vandāmi sabbadā. Dvimallisamāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. မဟာနာမ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိ မထေရ်သည်လီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော် သက္ကာရ ဟူသမျှကို ပ bhavissanti ဖြစ်စေလတံ့။ ထေရဿ ရှင်သည် ဝလိ မထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသောလူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ piyā မေတ္တာသက်ဝင်ချစ်ခင်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည် mahāvīro ကြီးမြတ်သောရဲရင့်ခြင်းလည်းရှိတော်မူ၏။ Tassa ထိုရှင်သီဝလိမထေး၏ tejena တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ye ye အကြင်ကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်ချစ်ခင်ခင် passantu ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် paramaṃ ထူးမြတ်လှစွာ passantu ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်သည် vā ဇနပုဒ်နေသူများ ဗိုလ်လူသည် pūjayantu ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ Mahāthero ကြီးမြတ်သောမထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဿ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ သိသေ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitvāna ဤသို့တည်နေသောကြောင့် Jambudīpamaṇḍale မန္တလေး၌ ဇမ္ဗူဒိန်တွင်းအဝနှင့်အမျှ jayo အောင်မြင်ခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Manta အောင်မြင်ကြောင်း မံဂါထာ မန္တန်တို့သည် sukha vaha ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝလိဿ သီဝလိထေးသည်လီ atthi ရှိတော်မူ၏။ Kattānubhāvena ထိုရှင်သီဝလိထေး၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် sabrahmakā ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော indā devā သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း manussā puriso itthica လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း mahālābhaṃ ကြီးစွာသောလာဘ်သပ္ပကာကို bhavissanti ရသည်ဖြစ်လတံ့သတည်း။ သီဝလိ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည် varaṃ တောင့်တအပ်မြတ်သော mahālābhaṃ လာဘ်လာဘအများအပြားကို nānā အမျိုးမျိုး deti ပေးတတ်၏။ Varaṃ မြတ်သော idampi pūjitaṃ ပူဇော်အပ်သောပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း deti ပေးတတ်ပေ၏။ Tena ထိုရှင်သီဝလိထေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် mahāsukhaṃ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Bhante ထေးရှင်သီဝလိ အရှင်ဘုရား ထေးရှင်ဘုရား၏ ဝန်ထမ်းဆင်းတော်သည်၎င်း ဒန္တံ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း naradiṭṭhi လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ Tava ရှင်ဘုရား၏ rukkharoga မူကြောင်း၌ rājādhirāja ရုပ်ကဆိုးနတ်သမီးသည် rakkhantu စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ Sabbe ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့သည် kodhaṃ အမျက်ဒေါသကို vinassantu ပယ်ဖျောက်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ Mayaṃ ကျွန်ုပ်၏ အာဏာ အာဏာစက်သည်လီ bhave ဖြစ်စေလိုရာ၌ bhave ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဿ ရှင်သီဝလိထေးမြတ်သည်လီ mahālābhaṃ ကြီးမြတ်သောလာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ Mama ကျွန်ုပ်အား sabbalābhaṃ ခပ်သိမ်းသောလာဘ်လာဘသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Therassa ရှင်သီဝလိထေး၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbā ခပ်သိမ်း mama ကျွန်ုပ်အား piyaṃ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဿ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည်လီ mahāthero ကြီးမြတ်သောထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ Tassa ထိုရှင်သီဝလိမထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်ကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ ပ Padantu ဆိုကြည်ကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်တော်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ padantu ဆိုကြည်ကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်တော်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် padantu ကြည်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နှင့် ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjithanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ။ Mahāthero မဟာထေရ်မြတ်ဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဿ ရှင်သီဝလိရဟန္တာသည်လိ mama ကျွန်တော်၏သေသေ ဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေတည်း။ Ṭhāpitvāna တည်နေပြီး၍ maṇḍatejasā maṇḍaṃ ထက်မြက်သော maṇḍaṃ အောင်အပ်သော maṇḍaṃ ကို ပေးတတ်သော taṃ ထိုထေရ်ရှင်သီဝလိကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါး အစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို yo ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလိ mahāthero ထိုအရှင်သီဝလိ မဟာထေရ်မြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo manthā sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakā, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, tvāroggerā jātitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mandatejā jayo mandaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo manthā sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakā, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, tvāroggerā jātitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. cetasānubhāvena tadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjithanti. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ mahāthero devamanussapūjito, soraho bhesajjādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggitā jātitā sabbe gottaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjithanti. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ mahāthero devamanussapūjito, soraho bhesajjādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggitā jātitā sabbe gottaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjithanti. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ mahāthero devamanussapūjito, soraho bhesajjādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သ သီဝလိစ မဟထေရော ယေယေ passantu mambhiyṃ, te te passantu paramaṃ jinaparaṃ pūjayantu. သီဝလိစ မဟထေရော mamatīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggena jātidha sabbe kodhaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu mambhiyaṃ, te te passantu mambhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu mambhiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggena jātidha sabbe kodhaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena saraṃ hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu mambhiyaṃ, te te passantu mambhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu mambhiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggena jātidha sabbe kodhaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena saraṃ hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu mambhiyaṃ, Te te pattantu mambhiyajjanapādaṃ pūjittanti. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalissa mahāthero devamanussapūjito, nodaho bhesajjādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalissa mahāthero ye ye passantu mambhiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalissa mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggitā jātitā sabbe gotaṃ vinassantu. Dīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalissa mahāthero ye ye passantu mambhiyaṃ, te te passantu mambhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalissa mahāthero devamanussapūjito, nodaho bhesajjādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalissa mahāthero ye ye passantu mambhiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalissa mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggitā jātitā sabbe gotaṃ vinassantu. Dīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalissa mahāthero ye ye passantu mambhiyaṃ, te te passantu mambhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalissa mahāthero devamanussapūjito, nodaho bhesajjādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သောအမည်ရှိသော Dīvalissa ရှင်သီဝလီမထေးသည်လီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသောလာဘ် ပူဇော်သက္ကာရဟူသမျှကို bhavissati ဖြစ်စေလတံ့ therassa ရှင်သီဝလီမထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသောလူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ ပိယ မေတ္တာသက်ဝင်ချစ်ခင်ကြကုန်သည်။ hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝဠိ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည် မဟာဝီရောဇ ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သီဝဠိ မထေး၏ တေဇေန တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ယေယေ အကြင်အကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်ချစ်ခင်ခင် ပဿန္တု ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် ပရမံ ထူးမြတ်လှစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ ဇနပဒံ ဇနပုဒ်သည် ဝါ ဇနပုဒ်နေသူများ ဗိုလ်လူသည် ပူဇယန္တု ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော မထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည်လီ မမ ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ဌာတု တည်ပါစေသတည်း။ ဋ္ဌပိတဝါန ဤသို့တည်နေသောကြောင့် ဇမ္ဘူဒီပမန္တလေး မန္တလေးန ဇမ္ဘူဒိန်ကျွန်းအဝနှင့်အမျှ ဇယော အောင်မြင်ခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ မန္တ အောင်မြင်ကြောင်း မန္တဂါထာ မန္တန်တို့သည် သုခဝဟံ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝဠိဇ သီဝဠိဌေးသည်လီ အတ္ထိ ရှိတော်မူ၏။ ကဿနုဘာဝေန ထိုဆင်သီဝဠိဌေး၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗ္ဗြဟ္မကာ ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော ဣန္ဒာဒေဝါ သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း၊ မနုဿပုရိသော ဣဋ္ဌိဇ လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း၊ မဟာလာဘံ ကြီးစွာသောလာဘ်သပ္ပကာကို ဘဝိဿတိ ရသည်ဖြစ်လတံ့သတည်း။ သီဝဠိ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည် ဝရံ တောင့်တအပ်မြတ်သော မဟာလာဘံ လာဘ်လာဘအများအပြားကို နာနာ အမျိုးမျိုး ဒေတိ ပေးတတ်၏။ ဝရံ မြတ်သော ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ပူဇော်အပ်သော ပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း ဒေတိ ပေးတတ်ပေ၏။ တေန ထိုဆင်သီဝဠိဌေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် မဟာသုခံ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် ဘဝိဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ဘန္တေ ဌေး ဆင်သီဝဠိ အရှင်ဘုရား၊ ဌေး အရှင်ဘုရား၏ ဝန္ဒံ ဆင်းတော်သည်၎င်း၊ ဒန္တံ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း၊ နရာဒိဋ္ဌိ လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ တဝ အရှင်ဘုရား၏ ရုက္ခေ ရုက္ခမူကြောင်း၌ ရာဇဟရိတာ ရုက္ခစိုးနတ်သမီးသည် ရက္ခတု စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့သည် ကောဓံ အမျက်ဒေါသကို ဝိနဿတု ပယ်ဖြောင့်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ မယံ ကျွန်ုပ်၏ အာဏာ အာဏာစက်သည်လီ ဘဝေ ဖြစ်စေလိုရာ၌ ဘဝေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိဌေးမြတ်သည်လီ မဟာလာဘံ ကြီးမြတ်သောလာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ မမ ကျွန်ုပ်အား သဗ္ဗလာဘံ ခပ်သိမ်းသောလာဘ်လာဘသည် ဘဝိဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ထေရဇ ဆင်သီဝဠိဌေး၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သရ ခပ်သိမ်း မမ ကျွန်ုပ်အား ပိယံ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည်လီ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော ထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ယေယေ အကြင်အကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ နှစ်နှစ်သက်သက် ပဿန္တု ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နှင့် ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjithanti ပူဇော်ကြပြီကုန်လတံ။ Mahāthero မဟာဌေးမြတ်ဖြစ်တော်မူသော Sīvalissa ရှင်သီဝလီရဟန္တာသည်လိ mama ကျွန်ုပ်၏ သီ ဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitvāna တည်နေပြီး၍ maṇḍate ဇာဇယော maṇḍaṃ ထက်မြက်သော maṇḍaṃ အောင်အပ်သော maṇḍaṃ ကို ပေးတတ်သော taṃ ထိုဌေးရှင်သီဝလီကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါးအစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို raho ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလီ မဟာထေရော ထိုအရှင်သီဝလီမဟာဌေးမြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေသတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indaneva sabrahmakaṃ, manussapūjito itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañca bhave bhave, tvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indaneva sabrahmakaṃ, manussapūjito itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañca bhave bhave, tvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ အာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရဿ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပရံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမ သီသေ ဌပိတဝါန စမ္ဗုဒိဗမန္တလေန ဇယော မန္တသုခဝဟံ။ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသဗြဟ္မကံ မနုဿပူဇိတော ဣဒ္ဓိမာလာဘံ ဘဝိဿတိ။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ နာနာဒိဋ္ဌိဝရံ ဝရံ ဣဒမ္ပိ ပူဇိတံ ဒိဋ္ဌိ မဟာသုခံ ဘဝိဿတိ။ ဝဏ္ဏန္တံ တံ နရဒိဋ္ဌိ ပါဏာမရှံ ဘဝေ ဘဝေ တဝ ရုက္ခေ ရာဇဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရဿ အာနုဘာဝေန တရာ ဟောတု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနပရံ ပူဇိဿန္တိ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမ သီသေ ဌပိတဝါန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ အာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရဿ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပရံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမ သီသေ ဌပိတဝါန စမ္ဗုဒိဗမန္တလေန ဇယော မန္တသုခဝဟံ။ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသဗြဟ္မကံ မနုဿပူဇိတော ဣဒ္ဓိမာလာဘံ ဘဝိဿတိ။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ နာနာဒိဋ္ဌိဝရံ ဝရံ ဣဒမ္ပိ ပူဇိတံ ဒိဋ္ဌိ မဟာသုခံ ဘဝိဿတိ။ ဝဏ္ဏန္တံ တံ နရဒိဋ္ဌိ ပါဏာမရှံ ဘဝေ ဘဝေ တဝ ရုက္ခေ ရာဇဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရဿ အာနုဘာဝေန တရာ ဟောတု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနပရံ ပူဇိဿန္တိ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမ သီသေ ဌပိတဝါန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ အာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရဿ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပရံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမ သီသေ ဌပိတဝါန စမ္ဗုဒိဗမန္တလေန ဇယော မန္တသုခဝဟံ။ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသဗြဟ္မကံ မနုဿပူဇိတော ဣဒ္ဓိမာလာဘံ ဘဝိဿတိ။ သီဝလိဇမႃႇလႃႇဘံ ၼႃႇၼႃႇဒိဋ္ဌိဝရံ ဝရံ idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိဇမႃႇလႃႇဘံ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassanubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော ye ye passantu maṃ bhiyaṃ te te passantu maṃ bhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော mama sīse ṭhapetvāna mantatejāsayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော devamanussapūjito sotthaṃ bhesayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇမႃႇၼႃမံ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassanubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော ye ye passantu maṃ bhiyaṃ te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇမႃႇၼႃမံ indanāyeva sabrahmakaṃ manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇမႃႇလႃႇဘံ ၼႃႇၼႃႇဒိဋ္ဌိဝရံ ဝရံ idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိဇမႃႇလႃႇဘံ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassanubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော ye ye passantu maṃ bhiyaṃ te te passantu maṃ bhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော mama sīse ṭhapetvāna mantatejāsayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော devamanussapūjito sotthaṃ bhesayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇမႃႇၼႃမံ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassanubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော ye ye passantu maṃ bhiyaṃ te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇမႃႇၼႃမံ indanāyeva sabrahmakaṃ manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇမႃႇလႃႇဘံ ၼႃႇၼႃႇဒိဋ္ဌိဝရံ ဝရံ idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိဇမႃႇလႃႇဘံ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassanubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော ye ye passantu maṃ bhiyaṃ te te passantu maṃ bhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော mama sīse ṭhapetvāna mantatejāsayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇမႃႇထီႇရော devamanussapūjito sotthaṃ bhesayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo manthā sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapuriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mandatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āgalābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo manthā sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapuriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mandatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āgalābhaṃ karotu me. မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သောအမည်ရှိသော သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိမထေးသည်လီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသောလာဘ် ပူဇော်သက္ကာရဟူသမျှကို bhavissati ဖြစ်စေလတံ့ therassa ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတည်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသောလူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ ပိယ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည် mahāvīro ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်းရှိတော်မူ၏။ Tassa ထိုရှင်သီဝလိမထေး၏ tejena တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ye ye အကြင်ကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်ချစ်ခင်ခင် passantu ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် paramaṃ ထူးမြတ်လှစွာ ပ Passantu ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်သည် ဝါ ဇနပုဒ်နေသူများ ပုပ်လူသည် Pūjayantu ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ Mahāthero ကြီးမြတ်သော မထေရ်တစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိမထေရ်မြတ်သည်လီ Mama ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ Ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitvāna ဤသို့တည်နေသောကြောင့် Jambudīpamaṇḍale မန္တလေး န ဇမ္ဗူဒိန်ကျွန်းအဝန်းနှင့်အမျှ Jayo အောင်မြင်ခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Mantaṃ အောင်မြင်ကြောင်း မန္တ ဂါထာ မန္တန်တို့သည် Sukhāvahaṃ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝလိဇ သီဝလိထေရ်သည်လီ Atthi ရှိတော်မူ၏။ Kattānubhāvena ထိုရှင်သီဝလိထေရ်၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် Sabrahmakā ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော Indā devā သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း Manussā puriso itthī ca လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း Mahālābhaṃ ကြီးစွာသောလာဘ်သတ်ပကာကို bhavissanti ရသည်ဖြစ်လတံ့သတည်း။ သီဝလိ ရှင်သီဝလိမထေရ်မြတ်သည် varaṃ တောင်းတအပ်မြတ်သော mahālābhaṃ လာဘ်လာဘအများအပြားကို nānā အမျိုးမျိုး deti ပေးတတ်၏။ Varaṃ မြတ်သော idampi pūjitaṃ ပူဇော်အပ်သောပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း deti ပေးတတ်ပေ၏။ Tena ထိုရှင်သီဝလိထေရ်၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် mahasukhaṃ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Bhante ထေရ်ရှင်သီဝလိ အရှင်ဘုရား ထေရ်ရှင်ဘုရား၏ ဝန်ထမ်းဆင်းတော်သည်၎င်း၊ တန်တန်ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း၊ naradiṭṭhi လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ Tava ရှင်ဘုရား၏ rukkhe ရုက္ခမူကြောင်း၌ rājādhidhā ရုက္ခစိုးနတ်သမီးသည် rakkhantu စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ Sabbe ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့သည် kodhaṃ အမြဲဒေါသကို vinassantu ပယ်ဖျောက်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ Mayaṃ ကျွန်ုပ်၏ ānā အာဏာစက်သည်လီ bhave ဖြစ်စေလိုရာ၌ bhave ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိထေရ်မြတ်သည်လီ mahālābhaṃ ကြီးမြတ်သောလာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ Mama ကျွန်ုပ်အား sabba lābhaṃ ခပ်သိမ်းသောလာဘ်လာဘသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Therassa ရှင်သီဝလိထေရ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbadā ခပ်သိမ်း mama ကျွန်ုပ်အား piyaṃ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိမထေရ်မြတ်သည်လီ mahāthero ကြီးမြတ်သောထေရ်တစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ Tassa ထိုရှင်သီဝလိမထေရ်မြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်အကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် passantu ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နေပြည်သူအပေါင်းသည် pūjissanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ့။ Mahāthero မဟာထေရ်မြတ်ဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိရဟန္တာသည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitvāna တည်နေပြီး၍ mantatejā jayo mantaṃ ထက်မြတ်သောမန္တန် အောင်အပ်သောမန္တန်ကိုပေးတတ်သော taṃ ထိုထေရ်ရှင်သီဝလိကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော ပစ္စယာဒိနံ ပစ္စည်းလေးပါးအစရှိသော ပူဇော်ထူတို့ကို ရဟော ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလိ မဟာထေရော ထိုအရှင်သီဝလိ မဟာထေမြတ်သည် မေ ကျွန်ုပ်အား မဟာလာဘံ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို ကရောတု ပြုတော်မူပါစေသတည်း။